Республика кунӗ тӗрлӗ мероприятипе ҫеҫ мар, ҫӗнӗ объектсем хута кайнипе те палӑрчӗ. Ҫӗрпӳре ача сачӗ уҫӑлчӗ, Шупашкарта тӑлӑхсем хваттерсене куҫрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Республика кунне уявлассине Комсомольски районӗнчен пуҫларӗ. Киров поселокӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Ял ҫыннисем ҫакнашкал фельдшерпа акушер пунктне тахҫанах кӗтнӗ. Кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, ӑшӑ шыв кӗртнӗ, пӳлӗмсене газпа ӑшӑнмалла тунӑ. Унччен кивӗ ҫуртра сывлӑха ҫирӗплетме условисем пулманран ял ҫынни Комсомольски салине тухса ҫӳремелле пулнӑ. Ҫак ырлӑхшӑн ялта пурӑнакансем чунтан савӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксем хисеплеҫ ялта? Лайӑх. Ветерансене? Хисеплеҫ. Хисеплеҫ. Магазинсем ӗҫлеҫ, кунта проблема ҫук ӗнтӗ. Магазинте ҫӗнӗ туса панӑ-ха, питӗ лайӑх. Ҫӗрпӳ хулинчи Кӑнтӑр пӗрре микрорайонта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура икҫӗре яхӑн вырӑнлӑ ача сачӗ хута кайрӗ. Шӑпӑрлансене тивӗҫлӗ воспитани пама кунта пур услови те пур. Республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен 14 вӗренӳ учрежденийӗ хута каймалла. Шупашкарти Экра предприятин хӑвачӗ сарӑлсах пырать. Реле хӳтӗлекен микропроцессорсене хатӗрлекен предприяти продукцийӗ хамӑр ҫӗршывра та, чикӗ леш енче те анлӑ сарӑлнӑ. Ҫӗнӗ производствӑна пула тата хушма икҫӗр яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленчӗ. Кунта ҫулталӑкра 4000 ытла пӗчӗк вольтлӑ комплект тытӑмӗн шкапне туса кӑларӗҫ. Реле хӳтӗлекеннисене 7000 яхӑн хатӗрлеме палӑртнӑ. Республикӑра пурӑнакансен 30 проценчӗ куллен сывлӑхне ҫирӗплетет. Спортпа туслаштарас тӗллевпе патшалӑх та сахал мар ӗҫ тӑвать. Сӑмахран, Чӑваш Енре ача-пӑча вӑйӑ лапамӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Республика кунӗнче Шупашкарти Мир тата Яковлев проспектӗнче ҫӗнӗ вӑйӑ лапамӗсем уҫӑлчӗҫ. Кунта ачасем ҫеҫ мар, ҫитӗннисем те хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Республика кунӗнче йывӑр шӑпаллӑ ҫамрӑксен ыйтӑвне те татса пачӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр тата тӑлӑха юлнӑ ачасене хваттер уҫҫисем панӑ май телей, сывлӑх сунса ӑшшӑн саламларӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата 236 яхӑн ҫамрӑк ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ.